Nos a yama eigenlijk un un conferencia cortico pa e motibo cu nos ta mira riba Facebook nos presidente Gerald Franca y eigenlijk nos como bestuursleden ta wordo bombardea cu yen puntonan cu pafó mi ta kere hendenan no tabata sa of sa kico a pasa den e reunion ultimo cu nos tabata tin na unda cu a bay over na verkiezing pa bestuur nobo di ASU. Anto na unda cu e decision final tabata ta tabatin un cambio di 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 presidente. Anto ora cu nos mester a bay over na verkiezing di bestuursledennan den sala a sali un grupo cu kier a cambia e e manera cu e reunion e nos tabata tene planea y pa añas a wordo haci asina aki, anto eynan a bin cierto discusionnan na unda cu president mirando e situacion y mirando cu antes caba den un situacion casi mesco cu esaki tabata tin peleanan Basta formal cu a costa cu personanan mester bay hospital mes, anto mi ta kere su decision tabata ta pa pa para e reunion, schors e reunion pa bay busca opinion huridico si loke nan tabata kier por tabata ta bon si of no. E sentido ta cu nos tabata tin un sistema di bote cu federacionnan cu ta cu ta lidvereniging ta haña tres boto, esey ta nifica federacionnan cu tin clubnan bou di nan. Anto nos tabata tin otro federacionnan cu ta leden. Esey ta e federacion madre cu tin leden, no tin club. Eseynan tin un boto. El a wòrdu respetá pa tur hende asina aki. A disidí ku ta bai over na botashon pa president riba e sistema ei. Dus e persona ku tin e klupnan ku tin e bònde ku tin tres boto tin tres boto pa bota riba president A òf president persona B òf A. Laga mi buta un un tussen haakjes. Nos ta wak e koki muchu e elekshon ei tabata tin president A i president B. Laga nos amplia un tiki. Si tabata tin sinku kandidato pa president di ASU. Lo a hasi kambio na e manera di bota tambe, pasobra e ora e mesun situashon ku a bota pa dos persona mester a konta pa bota pa sinku persona. Right? Dus e club ku tin e bond ku tin tres boto por usa su tres botonan Kon ke kier. E por buta dos pa pa A, un dos pa B, òf e por buta uno uno, òf e por pone tres pa uno. Esei ta su prioridat. Anto esei ta e sistema ku e ultimo, sigur e ultimo tres ultimo reunion generalnan a wòrdu usá. Dus ora ku nos a bai over na bestuur, sekretaris a lesa òf a bisa a bisa delantá kiko ta bai ta e sistema ku nos ta bai usa, e ta gewoon e kontinuidat djesun promé. E sistema di bota di tres miembro, tin federashon ku tin tres boto i tin federashon ku tin un boto. Anto esei ta otro sistema. Pero a bin un grupo. Diripiente a kumsa papia di blòk A ku blòk B. Nos, bou di niun sirkunstansia i te awe nos ta respetá ku tin miembronan ka buta nan mes kandidato pa direktiva. Nos un papia niun momento di blòk A ku blòk B. Nos a papia di miembronan. Awor tabata tin dies miembro pa seis posishon. Asina nos a wak, anto asina ku nos nos kier a bai. elekshon, anto esunnan kada miembro ku a haña mas voto, statüt ta bisa den eerste ronde bo mester tin de helft plus één, anto despues si bo no haal de helft plus esunnan ku tin de helft plus één ta outomatisch gekozen, anto si despues bo no hañ'é den tweede ronde esunnan ku tin mas voto. Dus sei ta otro punto di bista a bin proposicionnan pa cambi'é. Logicamente nos kier handhaaf e situacion cu a wordo haci pa cu presidente, mescos pa directiva. Na caminda tambe nos ta haña cu si bo kier haci cambio mes, bo mester hacié prome cu eleccion. Pasobra nos ta bota pa bestuur, nos no ta bota pa president apart, bestuur apart. E votashon ta asina aki, pero e ta en een geheel. Bestuur di ASU nos ta bota p'e. Dus, dado momento, e desishon ku señor Franca a tuma e dia anochi ei, nos bestuur ta para su tras. Right? Anto mi ta kere ku dado momento Facebook of tur hende ku a duna nan opinion ku nos ta respetá, niun un yama ni señor Franca ni bestuur di ASU puntra nan pakiko of kon te ku awor aki bosonan a bin seka nos akinan. Right? Dus e parti aki ASU ker a djis aklariá ku nos ta bai tin nos opinion hurídiko riba e situashon, nos tin nos standpunt riba e situashon i dado momento si tin ku yama e reunion general pa kontinuashon nos lo yam'é tambe, pasobra niun momento ta tin intenshon di no yam'é. Anto si dado momento e bestuur ku wòrdu gekozen manera e sistema a wòrdu hasi ku presidente, nos ta lèg nos mes bai neer i esun ku bin traha pa ASU por bin traha pa ASU. Right? Nos ta kere ku e bestuur aki, ami sigur ta un persona ku ta bisa danki na e bestuur aki. Pa loke nos a hasi of loke nan huntu ku nos, huntu ku mi, a hasi pa ASU por lo menos den e seis, shete añanan ku nos ta den ASU. I ami tambe, dja ki nan, namens mi bestuur, ta bisa den kiko ku pasa, mi ta kere mi ta bisa asta namens mi trahadornan di ASU, mi ta bisa dja ki nan, danki na Jerry Franca pa e trabou, ku el a hasi diesnuebe aña pa hasi gratuitamente. Anto esunnan ku ta kritiká òf ku ta papia, ku tin nan opinion ku nos ta respetá, por bin asu, anto hasi un rondleiding, anto wak na unda bo por bisa ku e personanan ku a traha den asu pa e último seis, shete añanan, na unda, ku laga mi bisa esaki ku énfasis, Ku e último dos elekshonnan un tawata tin un kan tegenkandidaat p'e direktiva aki. Volstrekt nos a wòrdu gekozen ku mayo nos a wòrdu gekozen by aklamatie. Ni un kandidato. I mi ta bisa esaki erbij tambe. P'e último añanan, por lo ménos e seis último reunion generalnan, nos un tawata tin ni un reunion ku kórum te ku ku e último reunion ku nos tawata tin. Dus pa hendenan por komprondé bon kiko nos ke men. Danki.